Iya, Pangeran. Dadi masih ngrangsek busananira. Wong Agung Jayengrana. Kairing dening sira Raden Arya Humarbaya. Wong Agung Tambak Kresna. Kakang Humarbaya. Oh. Punasa. Sumadi metu merepas-repan Kakang Humarbaya. Aja paman watu. Enten gen kaya tengah. Hidayat Pragaya negaji datu gaji dawah. Usaya Kakang Humarbaya. Dawah. Gaji ngiring gaji kodar bencingan aku. Dawah. Siawinan gaji sampunan. Kedai situlah manuk ngiring negaji dari. Kawengkeng Kakang Humarbaya kawengkeng. Nugraha Wong Agung Menak Jayengrana. Ade kaji sampunan dait ulamanong aula nyawita lebawa cokor prentah dekaji. Dawek dekaji terima sembah parekan dekaji niki dawek. Pangakawani. Suntari maneng mangdane sira panggih rahayu. Amin ya rabbal alamin. Moga-mogi dawek kaji saq dait pelungguh dekaji dan seluruh rakyat dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Syukrillahul Al-Fatihah in ahlil kubur. Kaji nunas. Mudah-mudahan engkah mbe takut-takut rakyat dekaji si corona niki. Ini jadi petani ada pegawean secara pertanian, jadi pedagang pegawean pedagang yang baik. Ndak takut-takutan si corona, corona mudahan aru nyedi. Roga reme saran corona niki dawek. Bau takut lalu, ndak pikir lalu rakyat dekaji makin khusyuk tekon mengembalikan ekonomi yang sudah terpuruk. Pangakawan, mangdane panggih rahayu kaula bala manira, adil makmur tegesing sangnya bagia, nura kirang sanang liwat. Amin ya rabbal alamin. Kaji nunas seru gereme. Mudah-mudahan tak baik ketolok surga dan neraka baik kalau kaji cepelebek. Lai umur kaji ni gawe ibadah. Kali ya beramal di masjid ya kuat harap wong itu makeli. Dawek kali masalah kaji dawek datu. Panakawan kaji. Mangdane panggih rahayu. Sareng datu bijaksana dakan nemi uni kaula tetep doan selamet meran. Kawingking akna mangdane sira panggih rahayu. Ing dunya tumiba tumari akhirat reku panakawan. Amin ya rabbal alamin. Ra, kamu lihat ngebrik di udara rema ya. Kamu lihat datu muter gendang brik arang datu. Ya, Sang Harum, Harum, Roro Syargara Gernawa. Sing selara, sing sepat itu pengarare Jabang. Iya, Kala ngira Jayengrana tangkil mare paseban kelawan Ida Raden Umarman. Dangan kelawan Raden Makta. Satria negara alokan. Maring wingking ira kembar patrang ira kadijan mipin narokalih. Sinambat tam tanus tap tanus saking negara Yunan. Dewa wingking ira tam tanus tap tanus sinambat alam jauh. Serangir sesumbar ira putra raja Sadarsa. Putu nira Syekh Bakar Abu. Ya kematur tulak leq arepan dekaji datu. Araq teruna bajang sekacang. Ie mun wah bekuru leq nami saran Syekh Luqmanul Hakim. Lan serah diri begawean. Napi-napi begawean jaq terima doang. Besoq piring mele, ya keteh kayu jaran, sekar biu. Iya mele, yang awis pupaq, ne. eleh. Napi pegawean pengendike langan dekaji jaq mele doang. Bije si Syekh Lukmanul Hakim. Lah mangkane panakawan, coba undang aku prapta malik. Bije kaji pesilat ame. Paran swegatimu prapta. Paran swegatimu lan paran karyamu prapta. Siap penambat laranganmu tutur hak dosa satria anom. Ambe sinambat. Ya, apa-apa dalam Raden Lukmanul Hakim. Ambe kang sinambat suwandi Yusuf aran ambe. Ambe prapta hubungan maring jenengan dike, sumadya ngabdi nyerah jiwa raga, dados parang-parang, pakati kuda, ya jurusapu pun ambe tinarima, iki titah Rama Pandita Lukmanul Hakim. Belakang Umar Maya tadi, coba tanya. Jari jene dateng leq Mekah ne, Renuna, Raden Suwandi. Jene apa-apa pegawean, jene terima doang. Sapa name? Ene jari prajurit Mekah. Jari satria Mekah. Perang. Dia buat perang no, lalu nyebar dakwah Islamiyah tiba datu-datu kafir. Bani ne mesiap, kumawani ambe dakwah. Bani. Ene te coba ilmu mene si wong Menak, bani ne ke perandangan itu wong Menak. Ambe sayake lan kumawani Raden Umar Maya. No. Bani kita coba si dekaji. Misalnya lo maktal, nyoba ilmu Raden Suwandi, atau Tantanis, atau Selandir, atau aku, atau wong Menak. Ambe kapingin pilih dia wong Agung Jaya Menak. Nah, kamu begini coba ilmu si wong Menak teh di lapangan tuh kaget teh. Nggih, kire-kire nyesel, Raden. Pilih wong Menak, iye jaq coba ilmu mengenai Raden. Enggak wong Menak ni darah tanding tiada banding. Sekali nyurak, ruk langit ni ukuran. Bani matur ni, udah wani. Dia nyesel, tanpi mesra panakawan. Hebat. Sifat keberanian dan kenekatan pelungguh sang hidang diterima. Enggak zaman ane dalam begawean dia ngalah tanpa ujian. Ujian baik secara lisan maupun secara daring muni tekene lewat online harus diuji. Terima ujian ane Raden. Kinapima saran wong agung Menak Jayengrane ini adalah dengan sakti. Icang keistimewaan sida-sida Allah Ta'ala. Nggih, nggak nyesel kira-kira datang pila salah. Oh. Oh. Yang dicoba aku tetap hebat Raden Suwandi karena nekat berani melawan wong Menak. Tari itu segala aku Raden Suwandi karena kebulatan tekadnya untuk berperang memperoleh pekerjaan pegawean. Aku wong Menak ya, aku senang tahu tahu. Bila tahu, bila bila. En 1 juta berani ngalah, 5 juta ngalah, 10 juta ngalah, nek kepeng ngalah. Ketemu ya Ilham Suwandi, ketemu. Dengan bubur. Ente betaruh seninaq berembe? Kemas. Ah, ambil kemas. Seninaq aku selebriti. Artis. Seninaq kamu ndeq nuh mandi ambun maraq parek menah. Dia betugas taruh seninaq tidak siap tepak. Nah, wong menak nane syukur di kesehatan. Entah nyurak doang kamu ndeq raraq. Neraka jahanam. Yo, ni mendadak bajak inilah generasi muda, generasi penerus yang akan menerus. Wong menak ento, wah. Oh, ada tuan, ada mati, araq pengganti, nembus tebereken. Oke. Suami apa sila wong sayaga, wong sayaga wong aku. Dawek ambun ngiring dengan ike, mayu apa ya makan. Tan kawasan tadi rasane pamedang ngilir tadi wong tua duit. Mangkin tetes suci ilmu suami. Tinggal disebut dekat jiwa dasar bumi. Bau sila peta tunde melihat. Angkat yang aku wong aku jayeng rane ical sama kawan. Ilmu dadi tetes dituji. Bau ndeq, ye rupa-rupane jayeng rane, ye ngelemu maring dasar bumi. Ye bau mojok dasar bumi, ye pare, kumawani. Coba, coba, kumpul ya, Pak. Parang wong agung Jayengrane mandang perang ire. Suwandi. Wah, meni coba side-side wong enak. Terinanen haken hana di kaula bale manira kakang Unal Maye. No. Terima jadi prajurit, Suwandi. Ah, enteh, enteh. araq jakaan bajang, jakaan kanak, laguq ilmu dengan to bau dalem gumi, gumi lain pelai, wong Menaq tejauq siq Umar Maye bau siq jerok to. Bau mesiaq dasar gumi. Tuh, dia tahu. Lah, cara tiba tu berarti Raden Suwandi waktu terima jadi panglima perang leq Kedatuan Mekah. No, dia tahu. Dengan begawean nun perlu tuji. Ujian ni berat, lamun ndeq tahan uji, coba beraye bae cara nani, tuji ni beraye. Beta tuji. Kakak, lamun betul-betul cinta, beli anak celana ketat. Kere anu. Oh iya. Sama meni bedoe pegawean, ndeq bedoe kepeng. Berjuang, lalu boyaq, berembe segale akal, kuale saq mauq. Ujian lulus, tebelian celane ketat cewek. No. Kaum celane ketat. Berembe pun celane ketat ni? Pada senorok-orok duit. Iya, celane ketat. Merangsang dengan mame saq gegitaq. No. Angkaq araq setan mame, araq setan nine. Setan nine jauq penggode, setan mame mudaq kejorok. Nah. Araq baru liwat. Saya puji ya ini. Tuji. Bagus ujung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kejaran lain tajuk parah dunia. Ini tajuk buyut. Apa araq angkaq ngadang-ngadang ni? Ngageng kebedak ni. Empat. Ini kebedak. Kalau memang cinta, bedak, ayo ke bawah ketujuh. Jam kembe terus batu mata, mah. Uli, mak misal di perekenan. Kamu doang bisa kepeng, piran belian pulsa. Dengan lain kan dia beberaya, temeong. Nani kendaitan, perkosaan doang. Jam kembe? Perkosa. Apa orang perkosa? Dakaq mele, ndeq mele, masih mele. Ada yang mele, saya mele, enggak. Godek, godek. Laeq lah due kali kemerariq kance dengan beleq tinggal, kekah. Ndeq kawak, kaling kamu ni kocek, perekeh, nak tai tenjak. Jaq beselama, besenina aku, jaq percuma. Jaq kelawan kamu bace koran. Apa kena bace koran? Dia nak lawan serius, godek. Yang lawan sambil ngisi. Memang tahu jaga siapa namaku sebenarnya. Kamu model ini maraq kamu ni jahat, sampai seminggu ngidam, mereka rujak pauk terus ini. Bakal kocek-kocek ni. Apa mereka dalam milih ya Roger, wah. Apa Roger? Roger, wah. Kaya kacang lepak Ambon goreng. Anak kesek letak salon koreng. Tidak milih ni aku, karena ina galang bedah le beruga, kalau lelah le berdayupak, meong gareng. Ah, lamun ndeq mele jauh. Lamun kamu ndeq mele masih banyak. Dunia bukan selebar daun kumbi. Kamu ndeq mele masih lueq. Nganjeng leq perempatan rono leq. Leq peteluan rensing no leq jurun SMK no. Lima enem cewek antri mencari saya. No, kontan dengan. Kaya. Bagi tuah sele bale entut, bale, bale. Entut nya masya Allah, marah makai belabur, oh. Mulane Raden Suwandi, wah, keterima jadi prajurit. Dan tersangkepan, apa manik datu baru kati kedengah. Dan tersangkepan baru. Jari, nani Datu Magade. Tahu Datu Magade? Prabu Dawa Wisesa. Wah, 5 taun ndeq nuah bayaq pajek upeti tipaq Mekah. Ape ngelin yaq congah tipaq wong Menak? Atau ngelin jaq ngelawang, atau keadaan ekonomi batu ngagaje ni wah murat ngarit kaitan si corona, atau berembe, ye sangkep baruq degah sidang paripurna. Berembe keputusan. Bu keputusan, dengan bau putus. Enggak kembe. Enggak wong Menak merentah Raden Suwandi Yusuf lalu gebuk Desa Magaji. Tiring isi prajurit-prajurit lingsir. Maraq Raden Napal, Tamtanus, Selandir, nya. Udah Tuandir, Selandir paling ndeq setuju. Loh, kan datu merentah. Dakaq datu merentah ape basen Datu Andir? Beruq meno doang ilmun Suwandi. Bunane ie tepiaq jari wakil wong Menak. Kan bedoe mbe ie jambah wong Menak. Raden Lepas Maje, Bain Saran Badiala. Ie benanikan jaq jari wakil bu angkaq Suwandi Yusuf. Ndeq teman tao jiwe berembe jage jiwe. Bu angkaq ie temanikan, aku jangke telu apepan rambok, base Selandir. Ndeq ko bae tesuruq jari wakil. Bu angkaq Suwandi Yusuf berun kendong di desa Mekah tepiaq jari wakil. Masih kena bekejuk. Coba sambang kayak apa hasilnya? Jari angkaq Andir, ndeq tekanggo gin congah, gin ngelawan leq manik wong Menak. Dakan rubin dateng, Suwandi dateng leq ite, laguq ie angkun perentah lengan wong Menak, harus meiring ie tipaq Megade. Gebuk Desa Megade seni wah bayar pajak. Lah meh. Raden Umar Maye. Kaurakan hamba ya Allah. Ya Suwandi Yusuf bau akan prapte maring negara. Tekaken hangken dadi wakil wong agung. Ngore suka. Hamba ustua Raden Umar Maye. Pacang ngiring ire Raden Suwandi. Kaurakan hamba ya. Yen kanggo ngiperintah side wong Menak. Lamun ingkar, lamun ngelawan leq perintah wong Menak, ndeq kurbani tanggung jawab ati. Laguq segale titah datu harus teturut telaksana. Itu kanggo angin coba. Ya Raden Lepas Maje hamba suka hamiring. Yan Suwandi Yusuf hamba tan suka jawab di kuban. Sire pangkah. Ya, ya ngiring Suwandi hamba tan suka tuan jahyan. Ambil kure suka hamba. Yan sire tan arep kene kali perintah manire alam laut. Esa. Jalaran Suwandi hamba katundung kesah ingan. Jalaran Suwandi hamba kaperintah kilar bumi angkaq. Hamba masih setia Tuan Jaya Raja. Amare perintah ingan nike, angin yang ingan nike tundung hamba kesah. Ambil hamba pacang mantuk kumbali maring negara Sela. Wajar kene menggah wong Menak. Meke suruh nyedi ndaq nyedi. Emen kene darah di Mekah. Nyet bumi Mekah hati. Raja nomor maja. Dini mani kacung desa dini Tuan Jaya Rana ampun udah pamit. Yang miring Tuan diusup lah. Angkat ambedah negara Magadha tan harap. Pamit. Negara Jani. Angkat maya pekayunan dekaji suruh selanjutnya. Lantaran dia memilih mati dengan yang ingin suami ini cocok. Mantu makan mari negara ni mari selam. Kan suka kan kita maju kampang kampang. Hati-hati. Kemai pekayunan wong Menak sasuruh Datu Andir nyedi langan Mekah. Lantaran ini kemas selalu yang ngiring Suwandi. Ya lalu kebok desa Magadha. Lain nanti Suwandi jadi rasa anak, tadi repat naja atau bayi tadi anak. Wah, Suwandi kan. Lengge ya rumah, ya Suwandi anak. Ini Tuan Yai yang anu usundung manira kesa. Dan harap manira menangkapi dengan maring bumi. Aro silin datu, dengan silin setan, dengan silin baki, isi bekangen. Gawat. Ada ngadili Mekah ya kemilu datu. Mene yang melumbar. Segara melumbar ya kemilu, gunung ya melumbar ya kemilu. Keberiuk sakit nang batu darang si pelinga dekadi nangke ya kakan si tiang. Aduh, duh, duh. Sila bale lumbar, aku senges-senges, monggo. Oh, atau tu presa rai sila. Ndak bale tulang beselan, sila jauh lalu, jauh. Bareng kau ya lumbar kemilu. Bareng babi, apa babi yang mele. mati kesayahan mula ulih makan minum. Angin sai suni manira masih taman naring bungaku. Angin manira katundung kesa. Aduh, duh, duh. Ah, lara. Ikan manira mati maring tengah samudra agung iki. Pilih manira pacang ngiring suwandi nuju negara Magadha. Moga manira mati maring tengah samudra. Medan Wamiria, maike timpuh segara. Dai kiai ngiring suami Yusuf lalo ojok Magadha sareng kemate sesep dalem segara, sareng tekaken si empat si kelui unin. Iya, tekan iya unin kamu Medan Lumar Raden Datu Amir iya, mun angin nimpuh manuk, nimpuh. Yang kayak nimpuh nani ngonong dia ketau. Mati kenyelem, mati besoh si ai. Senine karaq masih bajang. Aku nemu lemaq. Senimproh aroh. Aroh ie nimproh, ya ie senimproh. Nah, culik bandar desa. Raden Suwandi katiring si Raden Lakta, si prajurit-prajurit lain, yang lalu kempur di tengah raja terminum teh. Tetep anak kawan kaji, Raden. Dia mangkin katon mereka dohang rupane ke pura Kutegara. Mapan niki sinambat negara Magada. Pada kaji ya, aran desa Magada niki. Ya makane sira katanya hakna. Ya nggak bener niki negara Magada. Mengsurak. Mukande wadua balan Ratu Magada pada kaulahan. Ane kami ojo. Walaupun kita tidak memilih, berarti memilih. Dakat ndeq mele ilon Suwandi Yusuf, mana itu berarti wah milu ilon itu. Coba, malah bahasa Raden Suwandi Yusuf saq baru. Suruq beketuan, apa iya aran desa Magada atau ndeq? Lamun iya aran desa Magada, tesuruq tesabil. Qalu fi sabilillah, hasil. Kamu ada satu belian bacot, bisa mantap. Kurang beketuan apa ni aran desa Magada atau ndeq? Nun, dengar. Sopan-sopan tanah, wah. Kamu tidak sopan, tidak boleh musuh. Aku mati dalam perjuangan. Oh, fisabilillah. Mati berjuang di jalan Allah. Hei! Mbak, sini, sini, nah, beketuan, nah, iya aran desa Magada atau ndeq? Cukup. Mai, lamun balu-balu, saq manakan sekali, bani dia. Lamun dedare ya, cuk, ni ke bani. Pakai malu. Cukup. Rasa keras, kasar, sayuran ini. Waduh, penendang empat ini. Apa nih para biuran nih, para ongkat radio si edang warna kane? Waduh, bu, pada kerangan ini. Baca tunda. Baku nih kena Mekah. Sidane saya aran dama. Nami nama kalau saya kurang mata namanya siapa? Di unduran desa anak dengan si tidur jadi main isi matane. Yo angkat ngimbi saran. Iya, desa Magada nih. Oh, desa Magada. Awak aku KTP ku Magada, mau ku BLT. Oh, tuh kembali di Pacilirong. Oh, Pacilirong tuh kembali kau. Pilihne macam-macam lalu di biuran desa nih. Kalau mesame mamang, mesame wanen. Enggak makan nama siapa? Sumpah, nah. Ya Allah. Syukur, semoga mana, mana mati, syukur. Suka hidup, play. Malia. Oh, baye, baye, siap iki. Mamun surak nore pegat-pegat, tutur takne. Sire kali nganane sopan, nah, kandang iki kan. Aku ni nyurakne neling ketelek manusia subur. Lagu dateng-dateng subur, bu, besungguh ke kiri, pernah keempat. Nane kebetulan, sidene sai, apa desane, apa tetua desa Magada, apa ndeq? Nisan tau kene ni. Amane prajurit dia Prabu Magada. Oh, jadi prajurit Datu Magada, iya, orang desa Magada. Aku dateng ngiring Raden Suwandi Yusuf, wakil si Wong Menak. Ya sakeh upeti, pajak 5 taun ndeq ndah bayar pajak. Apa yang congah, apa mele bebalik ke Mekah atau ndeq? Yan sire mangke sewenang-wenang mangun surak iki negare manire, uli jaga desa kalo kamu berani nyurak, berani bertanggung jawab. Maju paprang. Aku mesiat kance manusie kafir ndeq perlu gawe senjate. Perang Mogolin wah. Ane, mele galah aku pilih, mbe sambuk-mbuk. Nah, bener, coba. Angin-angin aran topak. Aku ndeq gemas mesiat. Perintah isiq senjate. Mila! Asal kempuh aran Minur pasti dateng. Ner, balik. Ner, kene. Ya, jadi lu awas. Minur! Hah? Nih. Ya. Tahu ni berani Belanda lawan. Apa kadu baru tu? Nih, nah. Oh, bau sih merenda mati, ya Allah. Tuntutlah ilmu setinggi langit. Kadung bante arah angin-angin bos perintah. Jari bante lu si bante dia mati. Kalau mesti percaya, juk dia mesadu. Au, tes, au, tes. Bener. Mantap pocong. Kau percaya kali. Memang ya kelitu, memang tu ilmu dia. Apa jari andang-andang? Memang au, ndeq. Sampi, ndeq. Bembeq, ndeq. Apa doang? Masih banyak sih. Yo, apa senilaq situ anak godek. Yo, iya, udah syarat. Aku mending kepetau, seperti ini. Dewi. Masih sira mangkin awas. La ilaha illallah, tut, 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 mati. No, ilmu Saddam Hussein. Tahu Saddam Hussein wah mati, saya kena mati. Saddam masih hidup di Kediri, aman deh. Tuh, apa nah? Hussein, Saddam Hussein lagi. Alia. Otak ketembak ke buit berdarah. Pasung saya, Ben. Pasung. Pasung. Akan makan dia kena kerurung. Au. Ai. Au. Sayang boya. Pakai sih. Wah. Akan gantinya pasung. Langkung bakuih prajurit-prajurit Jayengrana. Ikang iring Suwandi Yusuf mah ambedah negara Magadha. Cuma dia mundur matur pawikan. Aring Prabu Magadha. Kawang. Malungguh syukur dewa, malungguh raja. Malungguh antuk dawek Ratu Dewa Agung. Alungguh pepareng bersama Haji Apak Mayuan tuh. Lugraha moga tan kena baya. Tariman sembah bakti kaula malik dengan dika tadewa. Jaya Patih, Ki Patih Sri Mung Magadha lan Sri Mung Dewa. Jaya Patih. Singgih Sang Sri Nalendra. Ambe nyawite lugraha moga-moga tan kena baya. Tarimanen sembah bakti hamba. Tetami anyar saking Medayin Patih Bapa. Lungguh akene sira Haji Pamayuan Dulawan Manila. Sapangandika ambe nurang. Singgih. Ambe nyawite nugraha jeng rame. Moga-mogi tan kena bahaya. Rahayu urip ambe selama-lamanira. Ah, ulah ye lungguh. Lungguh marewa wingking aja pamayuanu kelawan jeng rama. Sapangan. Tatkala nira sinepeking pala mare paseban, marung negara Makaden. Lungguh andika nira Prabu Makada, Prabu Darma Wisesa. Lungguh mare arsa nira takurya. Ki Pati Kembar patra nira Wir Jambe Pinarupali. Ya, tutur sabda pandita Ratu. Bumi gonjang-ganjing, pasir ukir samudra agung alas wana kanti tuturan. Iya ya Pangeran. Rakriyana Pati Sri Mung Makada maka miwah Sri Mung Melenda. Oh, selama maniran ora pernah nganteh upeti nuju Arab negara. Gawian ora salah tinarima ya, enjang akan dijinjing jayin rana. Yakin manira ambalik raga maring sira Sang Jayin Rana. Ulun kadewa. Menawi paran titah inganiga hamba lumiring. Apa kundur wadua bala kang mundur perang? Maju. Prajurit Arab negara makweh wus prapta mari pinggir negara. Anging ora Jayeng Rana ikang prapta, ikang prapta sasilih ira aran Raden Suwandi Yusuf. Nagih upeti ucapan ira dawuh. Ah, makweh prajurit ingandika mati kapisanan. Ah, hamba sisanir ikang mati malayu matur pawikan maring Paduka. Dan mangkana minggir hak wadua pada sapangan. Iya, iya, Pati. Mangkin wus prapta prajurit Jayeng Rana. Nagih upeti, aja bemetuhakna sareng kalih mesira. Awarakna, norah andaga ambalik raga Sang Prabu. Ambik yang mangkane Sang Prabu. Pamit. Kumaha hangadang Raden Suwandi Yusuf. Pacang ambedah negara Maganda. Ape anu bagus kecik rengel remen. Ya, tutur hakna. Yang sira datang tumauruh. Manira Raden Suwandi Yusuf putranira Luqmanul Hakim, anging kaperintah dening Jaya Rana anake seperti maring Sang Prabu. Dening negara Magadha, kirang sandang pangan, kasayahan. Ya, marganira nura bisa ngantar upeti mari Jaya Rana mari Arab negara. Wah, wah, alasan kekeringan desa ndeq wah mauq nggaro, ndeq wah bayar pajak ojok Mekah, lekaq lalo sang mirim congaq. Lah iya, manira Suwandi Yusuf mangkin pacang nagih upeti ike. Dan makane manira ngadang sira haji sira ambedah negara tan harap mayung. Rura kawasa tanding perang lawan Suwandi Yusuf. Sakti gagah prakasa pedang ira luir kadi kirat kenamrang. Matur maring Prabu. Aduh, rakyan peti. Ya. Ah, Sri Mung ngelilin di kakangmu Sri Mung Magadha. Sang Prabu wus gugur maring medan paprangan dening pedang ira Raden Suwandi. Ambe katujune melayu laut kapelaru. Yani ngandika pun metu maprang orang mati. Yang mangkana parang. Ati bakta. Pembeli bakta. Terus ini. Yang ngandika jereh perang lawan Suwandi Yusuf. Apa saya nih? Becik ngunggul hakne ngaku kalah. Ngaku kandap. Serah akne putri ngandika anda dipajek ira dadi bupati nira. Maring Jaya Rana. Angin aja serah maring ira Suwandi Yusuf. Oh, lah iya yang mangkana pati bakta. Saya utusan dari Raden Suwandi Usop. Apa mau melawan, mau tidak? Serahkan upetimu selama 5 tahun. Anak kawan, apa lagi alasannya? Dening nani nurahan derbit. Upeti pacang katur maring Jayeng Rana. Maniring setia manire maring ire Jayeng Rana, manire suka anyerah putri manire andadi upeti maring Jayeng Rana. Bojang serahanak menjadi pajak tandem setia leq wong Menak, bayar. Kanggo kira-kira. Wah, kanggo aku nyerang besok pendek. Ya, terimangan putri manire. Andadi upeti maring ire Jayeng Rana non dulu. Aku ni sekedar utusan. Ya, kebetulan Raden Suwandi Usop dulu. Raden. Ya. Ah, ambe nete lugraha Raden Suwandi. Ambe ngaku kandak lan ukur. Daging harta kang pacang katur maring Jayeng Rana Nurahan. Andadi satia bakti hamba maring andika umat. Mangkin ambe serah putri hamba. Dewi Nila Kusuma andadi upeti maring Jayeng Rana. Sira pacang serah putrimu Dewi Nila Kusuma andadi upeti maring Jayeng Rana apa enggak? Mantap. Angkadi apa? Jayeng Rana menang kapitengan maring bumi Arab negara. Mula lela. Ya, metu mapra mula manggul senjata. Mula Jayeng Rana kang tinarima Nila Kusuma. Manira kang yogia tinarima. Yo. Angkat suami, balik guling kaya suami. Jadi upeti ini nih, di bawah enak aku, tiban aku sadalah Mesia, aku sadalah lampak perang. Angkat Jayeng Rana jembot momotot di seminan di Mekah dia mebel. Amin di upeti maring Jayeng Rana aja sia ucap mangkana. Jayeng Rana nora tinarima upeti putrimu Nila Kusuma. Manire kang yogya, manire masih lajang tapi pernah ilmu pada karma. Nora andrebit istri manire sututur. Nendura dia ngaku tanggen. Serah dulu, wong enak pepelinggih doang ya, mak lemak. Yang kanggo marang nu. Mai nyeti batu angge lamu ya. Kelakuan marang ini acong di au. Pekok, pekok, pekok. Balik, balik, pekok, kan. Nila Kusuma hika paripola ingsun andadi jarahan perang. Aja katur maring Jayeng Rana. Ah, nana Nila Kusuma. Jabang sira katur maring Raden Suwandi. Anging saistune sira pacang katur maring Jayeng Rana, anging Suwandi Yusuf kang alang-alang. Saprentah ingandika Jeng Rama. Alembung, alembung, ayo. Lah, lah. Dirasa itu membagian macam ni. Au, sampai kamu dia, wah. Bilang nenek nanjeng dia. Alah, amben dia lupa. Raden Suwandi Yusuf. Terima palugraha amba manggetan kena bayar. Aja lali, anak kawan, ayu rupane rewi. Yen datu solah lalo dawek. Dia jadi pajak di bawang enak lagu dekaji. Rebut dia, ngetekem dia. Menurut aturan adat dan kanggo. Mari Jayengrana, mangiran ora oleh paran-paran. Nggih. Pasti ndang bikin kawala laku siap yang mau. Lamun dia nyerobot, oh, agama Islam. Mayane. Hah? Singgaq no muka. Wah, dia tau ke kita dengan ini, wah, rapet kan dia dengan mama, wah. Aduh, sang kawasa, mari nanyang larang nyabuk pengantin anyar marang negara Magadha. Nyaluk pengantin anyar ane paran. Inandika iki dawek ajih inandika andaga maring perintah ira Prabu Jayengrana. Anapa inandika ngambil di Diah Nila Kusuma? Saestunira inandika salah akla maring Wong Agung Jayengrana. Wau inandika kang angambil. Nah, dasar Raden Nakta. Ini ada dengan no jadi pesuru no ya baik-baik dan pajak sati bawa menak iya pejuru. Nggih napa wong menak orang rakus sama perempuan no Raden. Yang manila dawan nangke mantuk mari Arab negara. Jayengrana ikang ambilan ngono mangkana. Ya diretang sika mari manire. Kembali mantuk aku mari Arab negara. Mari. nasehat ie. Timaq aku mele, aku pembagian aku dalam perang, aku abait ie, bila ku suba. Mulai ayo makan tu kamu. Gaya usir Raden Maktal, maturan mano Raden Suwandi lah umaran ni. Lah. Bagaimana ide lama-lama ngone-ngone ni Raden Suwandi Usul lalu peran ni nilai cerita ni ama bao. Apa yang lebih kuning? Nggak pernah pulang ke Bima, Pak Beko. Di Bima ndak ada hujan, di sana panas, bagi-bagi begini kalau anak. Oh, iya. Ya, namanya orang membawa pemban. Namanya pembawa pemban itu amanah. Dia mau nagih utang Raja Magadha yang tidak pernah bayar pajak 5 tahun. Ya, semua dipajak-pajakkan sekarang, bedoe sampi pajak sampi, bedoe rumah tangga pajak rumah tangga. Ih, engkah pajak-pajaknya. Ya, pajak itu perlu untuk membiayai pembangunan yang ada di Indonesia ini. Lamun ndeq wah bayar pajak, Pak Beko, berarti Anda bukan warga negara yang baik. Heh, susah doang nih. Bedoe anak, bedoe bayi balo, kuliah, wah kuliah lueq. Ya jari sarjana, wah jari sarjana nganggur, ndeq bedoe pegawean. Engkah bagaimana ini? Mana corona, mana penyakit demam berdarah. Susah lalu aku. Makanya jangan beranak banyak-banyak. Kalau beranak banyak-banyak, itu nanti keluarga berencana ndak akan sukses. Aku saq susah semamaku ndeq mele keluarga berencana. Yo, pasti nangka dengan mama disuruh be-KB. Au, ini anak biwah. 7,5. 7,5. Au, biwah be-KB. Sekarang aku be-KB. Lagi ya, lepos-lepos diri. Kontrasepsi no. Semamaq ni long suruq kadu kondom. Jadi, kelebet nih. Angkat di kelebet. Ngeno bewang ke. Terus, tengok be-KB. Wah, lain kadu kondom, kemadian kondom tu leq dalem. Angkat kemadian. Au, je ketindoan leq bau. Dia perus-perus, ndot, kondom tu leq dalem, ketinjot ni ye. Terus dia lalu jok dokter. Lalu kepada si dokter besok kalau mau nganak subur dia kondom itu. Terus, apa nganak-nganak mulai subur kanak no bejubah si kondom no. Apa bejubah? Kau sambil lenggam katik colok. Oh, angkat iya kena-kena. Begitu ada petugas keluarga berencana yang baik, bagaimana cara? No. Tahu. Kamu tahu piaq anak doang, tapi lalu jok apa posyandu, lalu betimbang ke anak, kadang-kadang eneng vitamin, adeq sehat walafiat.